הייליגע חפץ חיים האט געזאגט אז אמונה איז אזוי ווי א גלעזל טיי אז טאמער ווען ס'ווערט קאלט ווארעמט מען עס נאכאמאל איבער, מ'ווארעמט עס נאכאמאל איבער, נאכאמאל איבער, וויפיל מאל מ'חזר'ט נאכאמאל אמונה, נאכאמאל אמונה און ס'גייט אריין, ס'גייט, ערגעץ גייט עס אריין, ביסט אסאך מאל אזוי קאלט, דו ביסט האלטסט אזוי נישט דערביי, ביסט אזוי ליגנדיג, פירסט דיך ביסט אזוי out דערפון, ס'איז אזא שקר, אבער חזר עס איינמאל, חזר עס נאכאמאל, לערן א מדרש, לערן א גמרא וואס פארציילט אזא מעשה, מ'זאל קענען קיין, כמו די מדרש זאגט אויפן פסוק, אדם כי יהיה זה שאמר הכתוב. א פסוק אין איוב, כי פילק לשטף תעלו ודרך לחזות קולות, א פסוק אין איוב, אמר רבי שיע סכנה בשם רבי לוי, אז אין ערביה רופט מען א האר שער רופט מען שטפו, שכל שער ושער שבאדם, יעדע האר וואס א מענטש האט ביי זיך, ברא לו הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער האט באשאפן יעדע האר, ברא מעיין בפני עצמו, יעדע האר האט דער אייבערשטער באשאפן א מעיין, א קוואל, א גריב, אין די גריב איז דא לייכעס, נאכן פארשטיין, א גריב, יעדע הארעלע האט א גריב, אין די גריב ליגט נאסקייט, די נאסקייט געבט לעבן פאר די האר, דאס גייט אן אין יעדן איינציגסטן מענטש האט, כ'ווייס נישט וויפיל, מיליאנען האר, כ'ווייס נישט וויפיל האר א מענטש האט, אבער זייער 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 אסאך, און יעדע האר האט אן עקסטערן עקסטערן גריבל, און די גמרא זאגט אז ווען ס'וואלט געוואקסן צוויי האר אין איין גריב, ווען ס'וואלט געשען דעם געפערליכן טעות, וואלט א מענטש בלינד געווארן. א מענטש וואלט נישט געקענט אנלעבן, ס'וואלט נישט געקענט לעבן אזוי, ווען ס'וואלט געווען די זאך. ס'דא אכט ביליאן מענטשן אין דעם וועלט, יעדער איינער דרייט זיך מיט מיליאנען האר, יעדעם איינעמ'ס האר האט א עקסטערן גריבל און קיין איין גריבעלע גייט נישט ארויס קיין צוויי האר. זאגט די גמרא, זאגט דער מדרש, לפי שאיוב קרא תגא ואמר, איוב האט זיך אפגערעדט פארן אייבערשטן, ער האט געזאגט, אשר בשערה ישפני, האסט מיך אזוי פארשוועמט, והרבה פצעי חינם, האסט מיר אומזינסט געגעבן אזאלכע מכות, על חינם הקדוש ברוך הוא הביא כל היסורים האלו עלי, האסט מיר געברענגט אומז, איך בין געווען א וואוילער מענטש, איש ישר, איוב איז דאך געווען א מורא'דיגע זאך, אמר לו אליהו חס ושלום, דער אייבערשטער, חס ושלום חלילה לקיים מרשע ושקי מעוול, דער אייבערשטער טוט דען שלעכטע זאכן, בכל מידה שהיא מודד היא מביא עליו, זאגט די זאגט די אמר הקדוש ברוך הוא לאיוב, אפילו א שעיר שעליך, איך זאג יעצט נאר א לשון פונעם מדרש, די לשון אין די גמרא אין מסכת בבא בתרא איז אנדערש די לשון דארטן, אז דער אייבערשטער זאגט פאר איוב אפילו דיין האר וואס דו האסט, מעיין עשיתי לו ומידה נתתי לו, איך האב פונקטליך אויסגערעכנט דעם גריב, איך האב פונקטליך וויפיל נאסקייט ס'איז דא אין דעם גריב פאר יעדן האר. און מי פילק לשטף תעלו, מי, ווער האט דאס געטון? ציילט דער מדרש א מעשה בכהן אחד, ס'איז געווען א מעשה מיט א כהן, שהיה רואה את הנגעים, ער פלעגט קוקן נגעים, ס'איז געווען א חלק פון די דזשאב, ער האט געדארפט גיין קוקן די נגעים. ביקש, זאגט די גמרא ווייטער, מטה ידו איז געגאנגען געבראכן, די economy איז געווען געבראכן, ער האט נישט געהאט קיין געלט, זאגט ער פאר זיין אידענע, וביקש לצאת לחוץ לארץ, און ער דארף ארויס גיין חוץ לארץ, ער מוז גיין האנדלען, דאס איז שוין געווען דעמאלטס איז געווען די סדר, מען גייט פון ארץ ישראל קיין חוץ לארץ האנדלען, ערלעדיגט. קרא לאשתו, אמר לה, און ער זאגט פאר זיין פרוי, בשביל שבני אדם רגילין לבא אצלי לראות הנגעים, וויבאלד מענטשן קומען דיך הער איך האב דאך א דזשאב, מען קומט טשעקן די נגעים, איך דארף טשעקן וואס די נגע איז, צו ס'איז צוריק געקומען, אוועק געגאנגען, לאמיך דיך אויסלערנען, פון ווען איך וועל נישט זיין דא, לאמיר נישט אויפגעבן די ביזנעס, ווי יענער האט געזאגט ער איז געווארן א מיליאנער זאגט ער, זאגט ער די דזשאב פון פון גיין נאך געלט וויל ער נישט אויפגעבן, ער קען דאך האבן ביידע, טא לאמיך נישט אויפגעבן דעם דזשאב פון קוקן נגעים, קען איך דאס ווייטער אויך טון, וועל איך דיך אויסלערנען ווי אזוי מען קוקט א נגע. בואי ואני מלמדך שתהא רואה את הנגעים, איך וועל דיך ווייזן ווי מען ווייזט נגעים. איז אזוי, אם ראית טאמער זעסטו שערו של אדם שיבש המעין שלו, אויב זעסטו עס איז געווארן פארטריקנט די מעיין פון דעם גריבעלע, דו זעסט די האר קומט ארויס, תהא יודע זאלסטו וויסן שלקה, ער איז געפארקט. ער איז איינגעמיירעט, ער האט באקומען, ער האט א נגע. פארוואס? איך, די ווייב קוקט אים אזוי אן, אזוי זאגסטו, איך מיין, אויף וואס דעקסטו עס? דער רעבעצן לאמיר דיר מסביר זיין, איך וועל דיר זאגן פארוואס איך זאג עס אזוי שטארק. לפי שכל שער ושער, יעדע האר ברא לו הקדוש ברוך הוא מעיין בפני עצמו, האט דער אייבערשטער באשאפן א א גריבעלע פאר זיך, שהוא שותה ממנו, די האר טרינקט ווי א שטרוי א גאנצן צייט פון דעם גריבל. יבש המעיין איז טוב ומאור איז טאמער געגאנגען שלאפן דער מעיין איז נישט דא מער קיין בחור איז די זאך איז די האר מער נישט דא יבש השער. שוין, זאגט דער רעבעצן האסט פארשטאנען, ער כאפט אן דעם רענצעלע, געבט א קוש די קינדערלעך, געזעגנט זיך און ער שטייט ביים טיר און ער וויל גיין. שטייט אן ארץ ישראל'יגע פרוי, באקומען אזויפיל ידיעות יעצט אין קאפ, זי גייט קוקן היינט און ווייטער נגעים, זי האט זיך יעצט אויסגעלערנט פארוואס קוקט מען נגעים, אז טאמער טריקנט איין א גימעלע, גייט עס, זאגט זי, איין רגע א רגע מיין מאן, פאר דו לויפסט א רגע כאפן דעם פליגער, לאמיך מיט דיר רעדן א רגע, א רגע, האסט מיר יעצט געזאגט א זאך, איך process אין מיין קאפ, לאמיך לאמיך עס איבערגיין מיט דיר, איין מינוט. אמרה לאשתו, לאמיך פארשטיין, ומה אם כל שער ושער, יעדע הארעלע וואס א מענטש האט אין די בארד, יעדע ריר וואס מען האט, כל שער ושער, ברא לו הקדוש ברוך הוא מים בפני עצמו, דער אייבערשטער באשאפן פאר יעדן איינעם מיליאנען גריבער אין זיין גאנצן גוף, שהוא שותה ממנו, וואס די האר טרינקט פון דעם, אתה שאתה בן אדם, מיין טייערע מאן, דו ביסט א בן אדם, כמה שערות יש בך, וויפיל האר האסטו? מיליאנען! ובניך מתפרנסין על ידיך, און דער אייבערשטער האט דיך געמאכט פאר א מורה מורינו אז דו ברענגסט אהיים צו שפייזן פאר אלע קינדערלעך, דו ביסט דו ביסט דער מלך אינדערהיים, יא, דו גייסט מיט שיינעם שטריימל, דו ביסט די גאנצע, דו טראגסט די גאנצע, זיצט אויבן אן, דו ביסט די גאנצע זאך, יא. לא כל שכן שיזמן לך הקדוש ברוך הוא פרנסה, אויב דער אייבערשטער האט דיר געגעבן אזא טראסט אז דו ביסט א טאטע פון א שטוב מיט קינדערלעך, און דו ביסט פארקערפערסט די אלע מיליאנען גריבעלעך, די גאנצע ריזיגע מאשין פון אזויפיל גריבער, אזויפיל קוועלער איז אין דיין גוף, דו ביסט עס. טראכסטו אויב פון די האר האט דער אייבערשטער נישט פארגעסן, קיין איין האר האט דער אייבערשטער פון דיר פארגעסן? לא כל שכן שיזמן לך הקדוש ברוך הוא פרנסה, לפיכך לא הניח אותו לצאת חוץ לארץ. זי האט נישט געלאזט גיין, איך האב וואס ברענגט נאך דער מדרש, זי האט אים נישט געלאזט גיין. און האט טאקע מצליח געווען, און מענטשן האבן זיך ווייטער, מען איז געבליבן דארט, און האט מען פארשטאנען טאקע די רעבעצן רעדט צו די זאך, זי זאגט שטארקע זאכן. די לימוד איז א מורא'דיגע לימוד. מ'גייט דורך איז א פרשה, פרשת פון די נגעים, מצורעים. די רבונו של עולם, א מענטש גייט דורך שוועריקייטן, וויי, אולי דער אייבערשטער פארגעסן פון מיר, ער מאכט זיך נאך א חשבון אויך, איך בין דאך עכט א גוטער מענטש אויך, איך האב געגעבן צדקה, און און דא האב איך פונקט געגעבן צדקה האב איך דערלייגט די גאנצע געלט, און דא האב איך אנגעמאכט איך גיי דאווענען ערליך און איך גיי לערנען פלייסיג, פונקט דעמאלטס האט מען מיך געפייערט פון דעם דזשאב, איך האב דערלייגט א דזשאב, איך האב אזוי שוין ארויף, איך האב שוין אזויפיל משקיע געווען. און מען הייבט אן כאילו איך אפשר אפשר דרייב, די גמרא זאגט אין מסכת מסכת בבא בתרא אז איוב האט געזאגט אפשר נתחלפת האסט דיך אויפגעטוישט between איוב לאיוב, דער אייבערשטער האט געמאכט א א טעות צווישן איוב און איוב, אזוי האט ער ממש געטראכט, וואס האט מיך ווער, איך בין דאך אזא וואוילער מענטש געווען, אויף דעם קומט דער אייבערשטער, איינע פון די זאכן געווען איך האב שתי גומות, נאך זאכן, די גמרא רעכנט אויס עטליכע זאכן וואס דער אייבערשטער האט אלץ געזאגט פאר איוב, א איד גייט דאס דורך, מען דארף זיך מיט דעם מחזק זיין, אונז גלייבן אני מאמין באמונה שלימה, און אז מען חזר'ט עס איינמאל און נאכאמאל צום סוף ווערט מען באבאלזאמט, דער אייבערשטער נעמט דיך ארום. דער אייבערשטער נעמט אונז ארום מיט די ריכטיגע אמונה, און דאס איז די איינציגסטע וועג וויאזוי מען קען אלעס דורכגיין, אז דו גלייבסט, דו גלייבסט באמונה, ביסט אויפגעשטאנען היינט אינדערפרי, דו זעסט, דו הערסט, דו שמעקסט, דו טאנצט, דו גייסט, דיינע חושים ארבעטן דיר, דיינע ווייב'ס חושים ארבעטן, דיינע קינדערלעך קליינע הארע, יעדער איז געזונט, ס'איז געווען בידך אפקיד רוחי, דער אייבערשטער האט צוריקגעגעבן פאר יעדן איינעם האט ער צוריקגעגעבן אלעס, דער אייבערשטער האט אויסגערופן איך וויל דיר יעצט מנסה זיין מיט א נסיון וואס הייסט, שווערקייט אין פרנסה, איך וויל יעצט זאלסט דורכגיין די נסיון, איך וויל עס, אזוי וויל איך, פארוואס איך וויל אזוי עס איז נישט דיין ביזנעס, פיר דיר די וועלט עס פארשטיין, אבער יעצט וויל איך אזוי, און דו זעסט איך האב נישט פארגעסן פון דיר, ווייל דו זעסט אז אלע דיינע הארלעך זענען גאנץ, דו זעסט קליינע הארע אלעס גייט געהעריג אן, מילא האב איך פון דיר נישט פארגעסן, און אונז האמיר דאס אלעס אינזין האבן, אונז האמיר ארויסנעמען די לימוד, אונז האמיר עס חזר'ן מיט די קינדערלעך, איינמאל און נאכאמאל, ווען מיר זינגען די ניגונים פון אני מאמין, ווען מיר חזר'ן פון ניגונים פון אני מאמין, וועט דער אייבערשטער זיכער העלפן, אונז זאל מיר אלע געבענטשט ווערן יעדער איינער, אונז זאל מיר קענען אמת'דיג דינען דעם אייבערשטן, אונז זאל מיר קענען דינען דעם אייבערשטן מיט אמת'דיגע ברייטקייט, דער אייבערשטער האט ליב, דער אייבערשטער האט ליב ווען אידישע קינדערלעך דינען אים מיט א שמחה, און דינען דעם אייבערשטן מיט א שמחה, א שיינע תורה דא, כ'ענטש מאריך זיין א שיינע תורה אין תפארת צבי די וואך, זייער זייער שטארק ווי דער רבי זאגט ווי ווייט מען דארף דינען דעם אייבערשטן, פונקט ווי דער באקאנטער ר' חיים הקדוש, דער ר' חיים הקדוש זאגט אז די די חכמי אומות העולם זאגן אז א מענטש באקומט דאך א מצורע, אז די מצורע קומט דאך וועגן מרה שחורה. אויב נאר קומט א מענטש ווערט אנגעזעצט אין א דעפרעסקייט, וואס איז די עצה פאר depression? די עצה פאר depression, גיי דריי דיך צווישן מענטשן, זיי פרייליך. דאס איז די חכמי אומות העולם פארשטייען. דער אייבערשטער זאגט אונז אז ניין, בדד ישב, ווען איינער איז א מצורע זאל ארויסגיין אינדרויסן זיצן. פארוואס פארוואס איז דאס דווקא? ווייל אונז ווייסן אז מצורע קומט ווייל מען רעדט לשון הרע. פאר דעם קומט די זאך פון מצורע, במילא די איינציגסטע עצה איז תשובה צו טון און לערנען די הייליגע תורה, זיך אנשטרענגען אין תורה, און דאס איז די ריכטיגע וועג עס דארף גיין, זאל דער אייבערשטער אוודאי העלפן פאר יעדעם איינעם זאל מען קענען פארשטיין די הייליגע תורה, די בחורים גייען צוריק אין ישיבה, זאלן זיי אלע האבן בעזהשם א מוצלח'דיגע זמן, יעדער איינער זאל קענען אויפטון און וואקסן און נתגדל זיין, אזוי ווי דער מדרש זאגט אז אויף יעדן גראזל זאגט דער אייבערשטער גדל, איז דא א מלאך וואס קלאפט דעם גראז און זאגט גדל, וואקס, איז דאך על אחת כמה וכמה וואס האמיר יעצט געזען איז אויף יעדן בחור'ל, אויף יעדן יונגערמאן, איז דא א מלאך ממונה פון הימל וואס שטייט נישט איין מלאך, פול מיט מלאכים, און בעטן אים גדל, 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 וואקס, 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 גיב נישט אויף, פאל נישט פון קיין דרך פעלער, הייב דיך אויף, ווער נישט צעבראכן, און דער אייבערשטער זאל אלע געבן שפע ברכה און הצלחה, פרנסה בנייקלעך וואס דעת המנוחה, וואוילע לעכטיגע קינדערלעך מיט די גאולה שלימה און א פרייליכן שבת. אוי ס'איז דא.